Nawr te, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud I benderfyniad I yn y nosbarth yr Ŵyn Tregaron. Mae dosbarth mawr, mae gwaith wedi bod gyda fe. Mae sawl par fan hyn nawr wedi cael ei barnu. Dim ond fe sydd wedi gallu rhoi llaw arno, yn amlwg mae doi o'n fyna, maen nhw'n doi gyson iawn I gweld o fan hyn. Tipyn o led yn dyn nhw I weld. Dwi'n meddwl mae Pew Davies o Man yr Afon, Ceredigion yw'r enillwyr, a maen nhw'n pwyso 97.5 kilo. Ydy, maen nhw'n weld yn llawn ci gyda nhw o'r tu ôl fan hyn. Mae doi nhw'n sefyll yn llydan ac yn gyson. Yn ail fyna o horeb yn cyfyrfyn, maen nhw'n weld fwy o wyn falle, ond... Gethin, Lloyd, Glanryd, i'r gar, maen nhw'n enillwyr cyson fan hyn yn y ffair, yn dyn nhw? Ydy, maen nhw wedi gwneud yn dda fan hyn yn y gorffennol, ydy. Mae Ŵyn nhw weld bach mwy o statiwr falle, ond falle dim cweit mwy llawn cig a beth mae judge y berniad wedi rhoi fyna yn y cyntaf. Gethin enillodd y llynedd? Do, siwr o fod. Ail eleni, agos, chwarae teg iddo fe. Mae'n gyson iawn dros y blynydde, chwarae teg. Ydy. Wel, diolch o galon y ti hyn. Na I fy nawr I weld yr enillwyr. Fi'n credu bod Ŵyn eitha bywiog dyn nhw, dwi'n meddwl, o weld sut maen nhw'n bihafio. A ia? Helo, Ie? Hapus? O, ffili credu Oedd e'n ddosbarth cryf iawn? Oedd y safon yn uchel. Ia, ffili credu Ers faint ti wedi bod yn cystadlu? Lenni tro gynta. Tro gynta? A ni ennill? Wel. Look y cardi? Ie, fi'n credu. Lot o look. A maen nhw'n tramon? O'n nhw'n 97 kilos de, so... Na, dim ond cwpl bach o ddefes da ni. So, na, fi'n credu Wedi bod ti bach yn emosiynol? Ydw, fi'n ffili credu Ond dyna beth mae ffair ei am gwneud I ti, efe? Odi, meddwl lot. Meddwl lot. A ges ti tipyn o waith, dwi'n meddwl, I ddal nhw, dwi'n meddwl, hon eitha bywio? O, di'n faith. O, ti wedi mwynhau? Ydw, na, dy ffab. Wel, llong gyfarchiadau, mowr iawn I chi. Diolch yn fawr.